ymlaen at y Pencampwriaeth yn adran y Ceffylau Chwaraeon ac Derek Lewis Gale sydd yn cadw cwmni i fi yn ystod y cystadleuaeth yma. Ac mae yna sawl mae 4 wedi dod nôl, y gyntaf ail o'r naill dosbarth. Yeah. Os yna rhyw ffefryn gyda ti yn y clas yma? Mae rhaid i fi cyfadda, dwi'n rili yn licor ceffyl blwydd. I fi mae fe'n sefyll allan. I atgoffa chi, y ceffyl blwydd oedd yr un lle y dosbarth yn harach, Tigbon, ond gawn ni weld yn symud allan. Dyma ni Ystwyth Special K enillydd dosbarth i'r Swclod. Ceffyl lliw oedd yn symud bore yma ac dal i fod yn hynod dda. Eirig Einon oedd yn ail yn y dosbarth yna. Dyma ni ffefryn gwestai ni Derek. Tigbon enillydd y dosbarth i'r blwyddi. Ac yn ail yn yr un dosbarth mae Bobby Jones yn dangos ar ran Teleri Humphreys. Pembroke Star Attraction. So 4 wedi cael cyfle i drotian allan, a dwi'n siŵr be fydd y drefn rwan, Derek? Beth chi'n meddwl sy'n digwydd rwan? Fi'n meddwl bod e'n tynnu nhw mewn unrhyw order ar y foment ac mae'n mynd i cael golwg arno nawr yn unigol ac wneud ei penderfyniad o fyny, dwi'n meddwl. Wel, Mr Richard Sumner yw'r beirniad yn yr adran yma ac mae o wedi beirniadu yn sioe ceffyl y flwyddyn. Mae o'n dîm profiadol iawn, wedi beirniadu yma yn y sioe frenhinol. Mae ar y panel beirniadu i'r Cymdeithas yr Ceffylau Chwaraeon. Wedi bod yn dyn sydd wedi hela, wedi neidio ceffylau. A felly yn brofiadol iawn ac yn gwybod yn union be sydd angen ar gyfer ceffyl hela da. Wel, Derek, os yna rhyw arwydd yma na, wel, yr un blwydd sy'n mynd â hi ti oedd yn gywir. A'r Gil Wobber yn mynd i'r Swclyn. Tigbon yn mynd ar Pencampwriaeth yma yn adran y Ceffylau Chwaraeon. Ac Ystwyth Special K yn mynd ar Gil Wobber. Llongyfychiadau mawr i Daphne Thornycroft a Mrs Harriet Walsh. 1094 is Tigbon. Congratulations. And the reserve goes to the winning pole. 765, exhibited by Richard and Jean Evans from Zamida, encouraging John a split special K. Congratulations also. For the money, you need to them our Ceffylau Chwaraeon. Many thanks to our judge, Mr. Richard Sumner from Oxfordshire. We trust that you enjoyed the occasion. We have good entries. We wish to thank the judge, the sponsors, exhibitors, stewards, all concerned with the success of the sport horse section here this morning. Diolch yn fawr sy'n bod yn grwp ar adran Ceffylau Chwaraeon yma y bore yma. Well, congratulations, champion sport horse here at the Winter Fair. Fantastic. Yes, something I've always wanted to do. Never been champion before, been reserve, but now we're champion. And we see you showing here quite regularly. Yeah, we come to Royal Welsh, yes. I don't come every year. It takes me about 3 years to get over.
Well, how does it feel? Such a well-respected judge as Mr. Richard Sumner to be champion under him. It's very good indeed, isn't it? Because he's been all over the world, hasn't he? And he showed horses, workers, done everything. And to be judged by him, you feel you've had a fair crack. Well, you'll be back later for the Supreme. We'll do indeed. Are you going to recover and feet up now a little bit? Bacon and eggs and all that, and I'll be fine for this afternoon. Well, good luck. Thank you very much indeed. Cheers. Yeah. Thank you very much. Round of applause, please, to the champion. From horses, the Lord Tinker. Round of applause also to the reserve champion from Ceffylau, Richard McPhee. Llongyfarchiadau mawr I Daphne Thornycroft a Mrs Harriet Walsh. A mynd e Pencampwriaeth adran y Ceffylau Chwaraeon gyda Tigburn.